Dembaş û rojbaş mêvanên hêja û bi xêr hatin bernama Peykan TV. Peykan TV îro weşana zindî ji bo Newrozê dike û em ê gavekê bi hev re derbas bikin. Ez û hevalê xwe Vedat em ê îro vê bernameyê bi rê ve bibin. Em ji vir de bi navê Platforma Kurdên Anatolî navên Pekane Newroza we pîroz dikin. Cejna Newrozê li tevayî Kurdan û li Kurdên Anatolî navîn pîroz û bimbarek be. Her wiha cejna Remezanê li we pîroz û bimbarek be. Ez bêjim niha hevalê min Rejî dibêje dîmena weşana Amedê hazir e. Em ê niha gavekî Newroza Amedê bi we nîşan bidin. Ji dû ve em ê axaftina xwe berdewam bikin. Ez bêjim Rejî hazir kiriye. Eger hazir e bînê ser ewkê ser ekranê. Vay tav derket. Em berê xwe bidin rojê. Em berê xwe bidin Girtîgeha Îmraliyê. Em berê xwe bidin Serok Apo û em jê re bêjin Newroz! Dengê we nagihêje Serok Apo. Newroz! Newroz! Bila hezar carî pîroz be li Serok Apo û li tevahiya gelê Kurdistanê. Belê. Îro em ne li vir tenê ne. Îro îradeya gel li vir e. Îro dengê azadiyê li vir e. Niha werin em bi hev re dengê vê meydanê hê bilindtir bikin û em ê bibêjin Newroz pîroz be. Belê, aniha jî bi çepikê we yên xurt Hevşaredarê me yên bajarên mezin Rêzdar Serra Bucak û Dogan Hatun bi çepikê we yên xurt. Newroz roje bilind û pîroz ke wê rojan û bêxin agirê pîroz. Merhaba Amed. Silav ji we re. Dayikên erciyayî, ciniyên delalî, şarê ma yî qedirberz, şima xêr amey, pêro şima xêr amey. Ameda rengîn, Newroza şima pîroz bo. Ameda rengîn, roşanê şima mimbarek bo. Gelê me yê hêja, hûn bi xêr hatin, ser serê me hatin, ser çavê me hatin. Newroza we hemûyan pîroz be, pîroz be, pîroz be Amed. Em bi we serbilind in, em bi we serbilind in. Xêr hatine, ser seran hatine, ser çavan hatine. Cejna wê yê Remezanê jî em dil û can pîroz dikin, pîroz dikin. Ser serê me Amed, ser çavê me. Bi xatirê we bimînîn xêr û xweşî, bimînîn xêr û xweşî de. Zor spas. Ey Amed! Cejna we pîroz be! Newroza we pîroz be! Hûn ser serê me, ser çavê me re hatine. Amed, hûn îro ne tenê Amed in, hûn îro Hewlêr in, hûn Silêmaniye ne, hûn Mehabat in, hûn Efrîn in, Efrîn! Dengê Efrînê bilind dibe îro ji we. Newroza Efrînê pîroz be. Newroza Hewlêrê pîroz be. Newroza Sûka Mehabad pîroz be. Îro Newroza Azadiyê ye. Hemû bajarên Amedê de Hemû bajarê me li Amedê ne. Gelek mêvanê me qedirbilind îro li Amedê ne. Newroza we pîroz be, hûn bi xêr hatine, ser sera ser çavar hatine. Amed, dengê azadiyê ji kolanê we tên. Cîhan, goyê we li vê dere, goyê wan li vê dera ye. Dengê xwe bilind kin li hemû cîhanê. Newroza gelê Kurd pîroz be. Hûn bi xêr hatin ser sera ser çavar hatin. Bi xatirê we Amed. Her du ezman dikene Newroz bîhna gulane Her du ezman dikene Newroz bîhna gulane Newrozê Me got belkî belkî Newroza 2026 em qet hişyariyek wisa nekin lê ji ber ku ciwanên Amedê pir xwîngerm in û nike wan erd nagire. Hevalno ji bo ku kêşan bibe, hevalên li pêşiya sahnê hûn min dibînin ê ku derketine ser têla û bariyera. Em ê çepikekî ji war lêxin, baş e û divê hûn ji wir werin xwarê. Çepike we ji bo ciwanên Ocalan! Çepike we ji bo ciwanên Kurdistanê! Hevalên ciwan, ji kerema xwe re Spas ji bo we. Her hebin. Her du ezman dikene Newroz bîhna gulane Newrozê Newrozê Sed silav ne carek Hele cejna serhildanê Pîroz û mimbarek Hele Newroz Hele Newroz Sed silav ne carek Hele cejna berxwedanê Pîroz û mimbarek. Newroz roje bidin du pîroz kevê rojan û vêxina girê pîroz Newroz ji bo me bû dost Newroz roje bidin du pîroz kevê rojan û vêxina girê pîroz Newroz ji bo me bû dost vêxina girê pîroz Newroz ji bo me Newroz ji bo me bû dost Newrozê Newrozê Sed silav ne carek Here cejna serhildanê Pîroz û mimbarek Here Newroz Here Newroz. Deng. Belê em bi müzik dewam bikin lê ez dixwazim peyamekî me heye ez ê bi we re parve bikim. Mezopotamyalı halkların yüreğine direniş kültürünün sesini, notalarını yazdırdı. Günün adıdır Nevroz. Her gün halkların üzerine zulüm yağdıran bir sistemin zalimden kurtulan halklar kurtuluş anlarını büyük bir destana dönüştürdü. Anı tek başına tutulduğu karanlık bir hücrede 3 kirbit çöpünü yakarak en zor koşullar altında devralıp nevrozlaşan Kürdün öncülüğünü yaptı. 12 Eylül faşist rejimine karşı Çağdaş Kawa, Mazlum Doğan şahsında zindanda yükselen özgürlük meşalesi Kürdistan dağlarında gerillanın büyük özgürlük mücadelesine dönüştü. Bu direniş ile yükselen ateş halklara ışık oldu. Dilden dile yayılan bir roman özgür Kürdistan felsefesi oldu. Özgürlük ateşi Amed surlarında bedenini ateşe veren Zekiye Alkan'ın bilincinde halk serhildanına dönüştü. Nusaybin Cizre halkının görkemli isyanı oldu. Bu kutsal bayrağı devralarak Kadife Kale burçlarında bedenini ateşe veren Ravşan Demirel, Türkiye'nin dört bir yanında zorla göçertilen yurtsever halk Kürt halkına kendi öz kimliğiyle yaşamanın yakıcı gerçeğini gösterdi. Kendi kimliğiyle özgür yaşamın ateş topuna dönüştüren bir iradenin mümkün olabileceğini gösterdi. Direnişi daha da ileriye taşıyan Sema Yüce Yoldaş, Çanakkale zindanında özgürlük meşalesini daha da yükselterek kadın özgürlük mücadelesiyle birleştirdi. 8 Mart ile 21 Mart arasında ateşten bir köprü inşa ederek komplonun iç ayağı olan tasfiyeci kişilerin zihniyetini ilk ölümcül darbeyi kadın kurtuluş ideolojisini kuşanarak indirdi. Kadın özgürlük mücadelesinin öncülerinden Sema Yoldaş'ın verdiği mesajı anında alan Fikri Baygeldi arkadaşımız Sema çizgisinde yoldaş olmayı başarmış, Nevroz ateşini harlayan, inşa eden özgürlük köprüsünün bir araya olmuştur. Nevroz geleneğine her gün yeni halkalar ekleyip yoluna kararlılıkla devam eden Kürt Özgürlük Hareketi, kapitalist modernitenin en örgütlü olduğu Avrupa ülkelerinde yaşayan diaspora Kürdünü de sardı. Avrupa'da yaşam olacaksa onu da ronahice ve bir kişilik ve irade ile mümkün olabileceğini dost ve düşmana gösterdi. Erê em berdewam dikin. Niha jî ez bêjim hevalekî me li Qûliyê Qulekê hazir e. Em wî girêdinî, em ê ji dû ve vegerinî Newroza Amedê. Ez bêm Îzzetî hazir e. Îzzet merhaba. Ez na tek hevala zaram. Eger bidim ez Pekan TV. Hevala gel. Pekan TV'nin mesajı var. Geçen mesajı Çirkin türlü. Ben rın. Hacı Mehmet'i bina Hacı Mehmet bina Çirkin boy Merhaba Mehmet Aval. Merhaba Mehmet Aval. Ne yapıyorsun? Direnişe, direne direnen günlere geldik. Bu direnişin bedellerini ödeyenleri bir kez daha minnette anmak gerekiyor. Çünkü onların sayesinde bugün alanlar doluyor, alanlar coşkuyu yakalıyor. Önlerinde bir çözüm süreciyle birlikte bu sürecin. Hep birlikte Nevroz'da taçlandırmak gerekiyor, sahiplenmek gerekiyor. Bu alanlar halkın direnişin, şehitlerimizin bedelleri, cezaevlerine giren, bedel ödeyen artık yoldaşlarımızın eseri. İyi ki o yoldaşların bir parçasıyız. O yoldaşlarımızla birlikte geleceği hep birlikte öreceğiz. İnanıyorum ki bu Nevroz özgürlük ve barışın ve direnişin sembolü olacak. Hep birlikte geleceği demokratik toplumu birlikte yaratacağımıza inanıyorum. Bak bu PKK'yı mesela Nevroz Evet, evet. Elini kıran. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bolu'da, Konya'dan, Orta Anadolu'dan bizden. Herkesin Nevruz Bayramı'nı ve Şeker Bayramı'nı kutluyorum. Halkımızı alana davet ediyoruz. Çok güzel bir hava var. Çok coşkulu bir alan var. Herkesi bekliyoruz buraya. Teşekkürler. Evet, çok pîroz. Valla evde millet ise Alacaklarımı ciğer kanı. Doğan Ateş o Nevruz mesajı da ki ne sanki? Nevruz mesajı da ne sanki? Hadi. Ben maskerim dedim. Kuna onu. Nevroz piroz be, Muzaffer Çiftçi Yeşil Urdeme, Celko. Celko. Harbici. بله تکان تیوی مساج خیلی نبروز داره Erê. بلکی به Cejna ve pîroz dikin hevalno. İnşallah li qulî qemet be. İnşallah û jî bînin eyne hevalê ji we re canlı bide inşallah. Zindî. Belediye meclis üyemiz Erê. aynı zamanda organizatöre me Erê. Yönetimimiz kamera fobim var. Ez deng nokta. diğer bir akna. Erê. Ama ben seni sara çal. Hatta me na تکان تیوی mesaj mesaj zaten Nevruz çiye. Ahmet Gezer alan. Kim? Pekan TV. Ha şu an canlı yayında Tabii mı? tabii canlı yayını bir mesajımızı bir alalım. Mesajımızı verelim. Bugün Nevruz sadece Kürtlerin değil tüm halkların bahar bayramı, bahar başlangıcını simgeliyor. İnşallah bu bahar da gene çözüm süreci için olumlu olur. Herkesin Nevruz'unu kutluyorum. Yaşar Kanatkarım bir de. Erê. Ya ismim Yaşar. Terkibim. Türküş bir. Türkçe, Türkçe söyleyeyim de arkadaşlar belki anlasınlar, herkes anlaşılsın. Yaşar Güler, Kululuyum. Esnafım burada. Bugün çifte bayram yaşıyoruz. Hem Ramazan'a iyi de hem Ramazan Cejna, Piroze, Nevruz'a. Demirci Havalar'ın başlattığı Nevruz ateşini. Yani bugün bunun ateşiyle şenlendireceğiz inşallah. Orta Anadolu'da, İç Anadolu'da, Türkiye'nin göbeğinde böyle bir organizasyon yapan tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Bana ne hazret bavar tıkmış haymanı ne? Acbu Tekan TV. Abala me av bana. Nevroz diye. Dikarin bir şıkvizini bir. Bir Türkiye bir kur bir Kırmancı bir zıbani mabi. Kaçı beşim vallahi. Nevruz Piroz. Nevruz Piroz be. Nevruz Piroz be. Kaç tane şıkvizini düzenledin mi? Harbi. Ha, aval merhaba. Boy Tekan TV. Mesajı Nevruz çi. Abala me av bana. Cejna hevala hemka pîroz dikin. Îro Newroz em Newroza hevala ya hemka te pîroz dikin. Bu Nevruz'a mesajı çi. Nevruz kutlu olsun. Nevruz kutlu olsun. Tamam. Bak. Valla gran gran millet de bu Nevruz'da Pekan TV'de Nevruz'da Eminat zindi te herkes televizyonu may Pekan'ı. Bu Nevruz'da mesajı da çi mesajı xabada. Hevala bixêr hatin. Îro em li Newroza Anatoliya navîn li vir bernameyekê çêdikirin. Hevala ji ji hevala me ew per ji silafa min vir bişînin. Em ê rê bihetirî tu sıkıntı meselen her kes serkeftiş Bu Nevruz'da mesajı xabişir Pekan TV. Zindiye na canlı yayın. Hemû gelê hevalan, hemû gelê bajaran, bajarê me yê Kurdistanê Her çar parça. çar parça Kurdistanê em Newrozê wana pîroz dikin, em silav û germ ji wan re dişînin. Her bici her bici. Hortum teşkil ediyoruz bu Nevruz'da. Nevruz Piroz be. Em hatin baval ki ver me qaçax me girt. Kemî dan kirin bidî. Eval mesajı teş bu Nevruz'da çi. Merhaba. Merhaba temaşevana yaşan. Ez Nevruzê Kurdan Anatoliya navîn bi dil û can pîroz dikim û hemî gelî Kurdan pîroz dikim ji wan re serkeftinê dixwazim. Her çar parça her bici. Her çar parça. Dur mekeve ayten. Ava ava leme haymane. Oy Nevruz'da ne Silav ji bo hemû gela. Em ji quliyê ne xalê îzzet mane, em ji gundê xwe re hatin. Newroza xwe pîroz dikin. Kabura kabura me haymane. Bana bay baba khay. Mesajı khay Nevruz'da. Cejna we pîroz dikim. Em bo Newrozê hatine birayî Her Gelek spas. Valla bir de kıran kıran de. Merhaba. Nevruz Firuz'a. Nevruz Firuz'a. Zekeriya. Kardeşlerimizin ve zindanda esir tutulan bütün yoldaşlarımızın Nevroz Bayramı'nı en içten duygularımızla kutluyoruz. Nevroz kutlamaları esasında şehit düşen bütün yoldaşlarımızın büyük bir saygı ve minnetle anıyoruz. Anıların önünde saygıyla eğiliyoruz. Barışma sözümüzü yeniliyoruz. Siyasi tutsaklar adına Deniz Kaya. Çepikên we ji bo girtiyên azadiyê. Agirê Newroz gurkin, dîlana xwe mezin kin, gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Agirê Newroz gurkin, dîlana xwe mezin kin, gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Gazî keç û xorta kin, Newroza Newroz agirê bedena Rehşan û Zekiye Alkan e. Newroz agirê bedena Mazlûm Dogan e. Newroz îro li Amedê banga azadiya Serok Öcalan e. Niha jî ji bo Newroza me geştir û xweştir bike, dem dema muzîkê ye, dem dema stranan û govendê ye. Bi çepikê we Erkan û Dîlan Top. Qurbanî guhananê min Kar berdama ser dilê min Detenge wa giranê girê min. Var bûnde sana var bû Kulaga der bû Sebaga terigin dikaga bilmez Gezer sana derbe der bû Vay dilimin vay gunamin Vay dilimin vay gunamin Ne gezani baharimin Yar berda ser dilimin Ketege vakirem girimin. Vay dilimin, vay gunamin Vay dilimin, vay gunamin Ne gezani gunamin Dar bedara ser dilimin Detenge vakirem girimin Vay dilimin, vay gunamin Ne gezani gunamin Yar berda ser dilimin Detenge vakirem girimin. Gelê me hêjan sima xêra ma Newroz pîroz bo. Gelê me hêjan, gelê me bi qîmet em îro bi kêfxweşekê mezin li bajarê rengîn li Amedê dibêjin Newroza hemû hemê Kurdî me ne her parçê Kurdî me pîroz be. Xasiya me ew e ku van Newroza ji bo me Kurdan tiştekî taybet û jiyanê jî jiyaneke bêşer bîne. Em dibêjin bê hevî nemînin, Newroza we pîroz be ser seranser çavan. Heyfa dilê min mehkûm e min rebene lê dilkeye dinê. Ahmedê mala Musa çawa min dixwaze lê min nagaya dinê. Hûn ê çawa bikujin xweş me ra ji bo xatirê min rebene lê xweşiyê jînê. Ax eywax li min eywax li min mala min ê Heyfa çavê reş û belek dibinîn ro lê lê dayê ax ketinê. Çıkırya çıkırya Fistaneke sokırya Çıkırya çıkırya Fistaneke sokırya Fistane teserite Lake xelkê dînkirya Fîzanê teserite Lake xelkê dînkirya Were lê husne canê husne buka kizdikanê Dane kizkan bişeşmanin Were lê derdkiranê Were lê hal bîrmezê Were lê husne canê husne buka kizdikanê Dane kizkan bişeşmanin Were lê derdkiranê Were lê hal bîrmezê Şeriyek bezem me kote perice xwe berde Geriyek bezem me kote perice xwe berde Kudle Meryan hevdu buyse Rebolagan verdi hevde Kudle Meryan hevdu buyse Rebolagan verdi Wara dile husne cane husne buka kizde kane Kane kizkan bişeşmanin Wara lile tefkirane Wara lile hal bilmeze Wara lile husne cane husne buka kizde kane Kane kizkan bişeşmanin Wara lile tefkirane Wara lile hal bilmeze Derken me çûm kulaklık mikrofon min nedî. Şey, ya. Tabii B, B vitamini yapıyor. Ha? Hasta nasıl oldu? Hasta bir Ama çok değerli. Hadi sağda alamıyorlar. Bak uçak mantığıyla düşün. Uçağa sıvı madde alıyorlar mı? Bana Almıyorlar. bunu tercüme ettireyim bak. Onu alamam abi. Ama bu kaybolursa bak ben İsviçre'den geldim. Beni alakadar etmez. Ben onunla seni içeri alamam. Git dışarıya bırak gel. Beni tehdit arabaya et. bırak gel. Tamam arabaya bırak. Şey gerek yok yani. Abi damle az ber nado. Ne? Ya beni bu damlayı bırakmadılar. Bu gözü benim çok önemli bir damla. Damla damla. Polis Bernardo. Malbatı. Sıkıntı. Ha, oy permanent. Hadi mesajı Nevruz de bidir şükrü kılın. امروز جشن جلایه جلایه، آشتیه. بارش امروز همون است امروز بارش آشتیه و Nadir. Ve aynı çatırmadı bu damla mı bu dar ders ki varsa ki ben ama ne de ben yakar. Dar kodu. Gori hake da ke ke. Ha marati marati hake. Dar maç mı dar. Valla bu damla az ber nadam. Bak sefer abla. Ana jabal me hakikaten boşuna. Nevruz mesajınız var mı? Bayrakları satıyorsunuz şey güzel de. Bir de Nevruz mesajı gönderin. Herkes bayramı kutlu olsun. Ne bayramı? Nevruz. Nerede Haymanalısın? Helal olsun. Neresi ne derece? Sky derasmam damla şöyle derbas çıkın. Dersin ecna terma. Hay yavrum. Ama Öteki Nevruz'a bunu bakalım. Nevruz piroz be. ولا شكلهم بدينا بدي بوسه عارف عامل تاني ده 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 خاطر تاني يعني ونبروز فيش Nevruz piroz be. اربجي كوتانا وانا جي كندي وانا وانا كندي كوتانا ها mesajı bir Nevruz işi benim bakalım. Ulan çörek bir Nevruz piroz be. Aferin. Afiyet bela Nevruz. Dem Parti. Hocam hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Çok iyi. Beklemez yapma. Hoş geldin. Kapat. Merhaba. Ama hoş Dankerim peki. Mesajı Nevroz ayını. أقوال أول Mehmet. Efendim. Peki bu Pekan TV Avrupa'da canlı yayın yapıyor. Orta Anadolu Burada bir Nevruz mesajı alalım. Bir arkadaşlara söyleyeceğim şeyler. Kurmancı mı? Kurmancı mı? Kurmancı bastı. Hîro 21 Adarê ye em li Qulê ne gelê me Qulê em kê Nevrozê tev de pîroz bikin ew û arê Nevrozê me bêxine arê xwe me hevdira geşt bikin ew û govenda xwe me bigirin ew Nevroza xwe Qonê Qulê dawî bikin. Farz dikin. Ez ben dikim me tê tî. Tarif kir ben. Ama var var. Resî tu farz bikin. Ma. Hani bahas nasıl Ben önce aval ben Çaka minnet sakin tabii. Sakin. Zaten ona hem sakin. Her her. Ahmet Denkte. İzzet dengemiz Artmanı çıktı değil mi? Çıksana onu çıkın. Bazen. Pekan TV esasen Nevruz'da çiye. Ez Nevruz'u gelip de pîroz dikim. Nevruz akşamı aliyê Kurdistanê de Kurdistanê mezin e. Dest hev bigirinî. Kurdistan Kurdistan yek e, em yek î. Her Mesaja da çiye. Koy Nevruz'da mesela. Sana canlı yayın yapıyor. Her bir şey. Ahmet Akbal Menedi. Vallahi ya bilimle geldi. Kaç bir harika götüyor vallahi. No. Öyle ki. Bu ters TV mesajı ki Nevruz'e beder. Haber ben de hastanede yaptım. Burhan merhaba. Anadolu'da Nabisi, Emre, Galatsi, Her parçacı. Her parçacı. Pîroz dikim. Ama Pekan TV evel Ahmet Anem Serin bixwazine sera haber bidin mesaja tê boy Nevruzê çi ye? Nevroza ve Pirozba. Peki Nevruz hafta dersi dayı dest Ciwan ra hezar silav. Hezar silav ciwan ra. İro milletvekili Urfa elbame. Ya wî Sîd rojî li ber li ber Efrînê ber Efrînê mücadele xeda tekoşîna xeda qezenç kir. Her bijî Newroz, her bijî hevalên Newrozê. Spas keçê. İzzet dengê min tu İzzet. İzzet dengê min tu Cejna cejna Nevruzê pîroz be. Cejna ve hemiye pîroz be. Pekan TV. Pekan TV. Ha ha. Buraya ne de? Türkiye'nin tek sahibi var. Onlardan bir tanesi diyeceksin. Merhaba başkan. Oy Pekan TV mesajı ke Nevruz'e. Onörce bede. Merhaba. Merhaba merhaba. Çi dikin hûn ê rind in? Baş im spas tu çawa yî? Dengê min tê we? Dengê min dengê min tê we? Başa bê. Amada ke. Amına televizyon da xeber bide boy Nevruz mesajı. İzzet İzzet dengê min navîze. Demek Ji bi ber wê Nevruz em pîroz. dibin çay zewk nakme. Em Feyzi zaten mesajda haber. Her bizi, her bizi. Her Merhaba Ahmet. Merhaba merhaba. Çi dikin hûn ê rind in? Şükür valla. Dengê Ma tu sax bî. Tu ji rind dengê min tê deng tê. Ne mesajda ke Nevruz'e bide. Pekan TV haber. Abi barış, özgürlük için hayırlı uğurlu olsun. Ama ben Hafra'nın kardeşi de. He? Hafra'nın kardeşi yok. Yok yok. Öyle değil. Her parça kilo. He? Normal akşam parça kilo. Mal. Kurmancak yok biliyorsun. Bak. Ama sen ne nasıl ne var sen ki ne ne bana neyse. Çünkü bulduk ben. İzzet dengê dengê min tê İzzet. Erkan TV'ye canlı yayın sevdiği ona mesajı he. Nevruz'e bide. Nevruz Piroz'e. Piroz'e. Haydi. İzzet dengê min navîze ya. Ya ez dixwazim ew bikim dengê min İzzet navîze. İzzet dengê min tê wîzî? Ser derketin damla min bila te qebûl nakirin. Oh me. Pekan TV'ye bu Nevruz'e mesajı kapatın da havalı havalı. Merhaba efendim. Cejna Firoz ve Nevruz'a. Ez navac pîroz be dengê min tê. Thank you istedin. Hatta Avrupa Slav Sıra. Silav rê silav. Hinge min Pekan TV. Mesajı ki Nevruz yapayım. Azat. Okey. Ahmet, Ahmet Gezer. Pekan TV, Pekan TV Nevruz, mesajı ki Nevruz demiştim. Pekan TV mesajı ki Pekan TV. Dedim Pekan TV. Beni sarıkla avukatı Saadet de var. İlçe başkanı. Ha darbası partiye ne diye belki haber hakkında da ne Canlı yayında Pekan TV Nevruz mesajlarını verebilirsiniz. Nevruzê bişîne. Mesajı kapı PK TV'de şu anda canlı yayın. Mesajı kapıydı. PK TV'de. Nevruz'da Nevruz mesajını televizyona verin. Miletê Kurd re tune ya. Wextê ev ne taxûtî be me taxût çi ya? Ji bo vî awayî ez dixwazim sê peyama bidime dinyayê. Ya yekemîn ji me miletê Kurd re ku em fehm bikin heta yekrêziyeke me ava nebe, Heta yekrêziyeke me ava nebe, temsîlkariyeke me çênebe, azadî xeyal a. A di duwaş civaka îslamî re ew dînê ku edalet tê de nebe ne dînê Xweda ye. Heta ku mafê Kurda jî newê dayîn edalet pêk nayê, mana wê ne ew dînê ku mafê Kurda tê de nebe ne dînê Xweda ye dînê taxûta ye. A sisiya jî ez dixwazim ji dinya medenî re bêjim bes miletê Kurd îstismar bikin. Mafê miletê Kurd bi wadên miletê Kurd nexapînin. Vî şeklê ku hûn miletê Kurd dixapînin û ne dikujin û ne dirakin, ev ne rastî ye. Dev ji vê nerastiyê berdin, mafê miletê Kurd jî weke hemû netewê din miletê din biwadin. Bimêne di xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin, Newroz pîroz bê, Newroz pîroz bê, Newroz pîroz bê. Spas ji bo birê. Gelê İç Anadolu'ya Kurdên Anatoliye Coşkuli Kuda me hey. Gera gera teker Efendim TV canlı yayın. Ez evvela pekala hemiye selam dikim. Nevruz, Nevruz'a var hemiye piroz. Allah hemiye terk ki demek ki izin de var dedi. Evvel bir hediye var. Sadece Nevruz'a bir canlı yayın ne kanıtıydı. Slav, Buradan Anatolia Navi. Belki kısa nerede kamera çağırsa Nevruz'u kuşası. Baba Nevruz'u insan yapıyor. Hani bunu. Şu anda canlı yayın. Yayın yapıyor. Her her. Türk bayrağını candan yürekten kutluyorum. Allah her zaman nasip etsin inşallah. Selamat, selamat. Hemen de erke canlı yayını pek edeni. Her havarı ben de tane mesajı ki Nevruz de da. Havala selam kerem tişinin. Rastî ra şahit ve pira mezin biraya kulu. Coşka mezin. Hari yani coşka mezin salî şune zêdetir e îro. Em li benda wenî bi coşka mezin li benda wenî û Newroza xwe teva pîroz bikinî. Esan ciro te dersane dikeve. Allah mekadri. Boy Pekkan TV mesajı Nevruz çi? Em azadî dixwazin, yekîtiya Kurdan dixwazin. Peyamê me ew ye. Kurdistan, Kurdistan, Bavê Şirine, Vay Kurdistan, Kurdistan, Bavê Siberistan. Parça parça kafasını sardı. Parça parça kafasını sardı. Mira Kurdistan vay valla munzur barışa. Mira Kurdistan vay valla kunyet barışa. Narım narım Ahmet diyarım. Narım narım Konya diyarım. Dilim parça parça nefesimin sarfa. Dilim parça parça nefesimin sarfa. İna Kurdistan vay, vay Konya barışa. İna Kurdistan vay, vay Konya barışa. Narım, narım Ahmet diyarım. Narım, narım Konya diyarım. Narım, narım Konya vay narım. Maşallah coşma. Şiir. Her bir şey. Her bir şey, her bir şey, her bir şey. این همین خیرات سرچاوا حال حالا. تلفن. Dilşad tu jî bi xêr hatî serçava. Kulan û xemayê xwe spîr kirin. Hêsirê çavan wez xor kirim lê. Ez qurbana, ez qurbana hewa bom, çim coşenî. Şer govenda mêran e ha. Hey, hey. Her sîdado, her müzik. Bila husa bî. Her xole xoş her xole hewarem hewarem ir hewarelo her xole xoş her xol ezi şerbege botanem meşer el kare xole hewarem ir hewarem ir hewarelo meşer el kare xole ezi şerbege botanem ez xelefem xelefem hewarem hewarem ir hewarelo ez xelefem xelef ezi şerbege botanem Arası var. Aho! Hadi hadi. Aho! Hol hola her müziği. Ere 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 Hasbe Begzade ha. شر ويلو يا مانا سيكو حبلة بعيلي هيلي شغلة دم شاب عيلو يا مانا. أي صحتها وخوش. Hey lo lo lawiko nêçîrvano nêçîrvanê refê Manê xan û manê çiyayê şingalê kora simotiyê Xweşên nebînê keşkan û kadbarî dengê defê Manê gava çavê min bi beşna zirav bi çavê reş û belek dikevê Weke nêreka weka Suzana bangê spêdê çavê wî pêkewa wî dikevê lawiko Ka koçer ohoy her hatin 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 koçer zor. Helal olsun dayıoğlu, helal olsun emoğlu. He, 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 he. Her bir şey sidat, her bir şey sidat Reykanı. He, he, he. Zalim aziz. Erê. Ha, ha, ha. Yala hevalno, birano, ha. Selam neki govende. Hey, hey, hey. Ha, ha, ha. Kesena kurdê dilbirîn canê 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 bibînim cana rengîn canê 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 tev bikin mêrûnalîn canê canê wî cana min sena kurdê dilbirîn canê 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 bibînim cana rengîn canê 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 tev bikin mêrûnalîn canê canê wî cana min. Her bijî Meta Leyla Zana bijî Fêradî ser çavan. Hay hawara kuzeo. Ay! Canê elem dolê xelê xe Canê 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 êvare û me dilenge Canê canê hoy cana min Raziya te ji dil te. Sizleri Murat Bozbak şahsında tüm devrim, demokrasi ve de özgürlük şehitleri adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Bilmiyorum dur bir annemin yanına gideyim. Anıların mücadelemize ışık tutacaktır. Şehit Namar'ın. Merhaba ulu ateş, merhaba sıcak toprak. Merhaba yeniden uyanan dağlar, taşlar. Bir umut tohumunun toprağı yırtıp güneşe ulaşma sevdasıdır. Bugün toprak yarıldı, bugün güneş ısıttı, bugün zincir kırıldı. Selam olsun dört bir yana merhaba. Akan kana, düşen cana merhaba. Hesap sorulacak güne merhaba. Türküler söyleyen dile merhaba. Merhaba Bakur, merhaba Başur, Rojava, Rojhelat, merhaba Şara. Merhaba Anatolia Navin. Merhaba gelimeyi heja. Merhaba dayık ucune meydelal. Merhaba ey rojame. Slav jwara. Ji canı dilda hezar car slav. Hûn hemû bi xêr hatin. Cejna me Newroz li gelê me pîroz be. Bijî Newroz, bijî Newroz, bijî Newroz. Bir umuttur Nevroz, sevdasıdır özgürlüğe susamış halkın. Zalim Dehak'a direnen Kava'nın baharı özgürleştirdiği gündür. Bugünü büyük bir heyecan ve de coşkuyla kutlamak gerek. Beyaz tülbentli ve de güneşi doğuran bütün mücadeleci kadınlar sizin gününüzdür Nevroz. Şer, şere, şişere, çimere, Leyla'ya, Nagihanlara ve de diğer nice kadınlarımıza, zamane kavalarına buradan binlerce kez selam olsun. Ve hep birlikte diyoruz ki Jın, Jiyan, Azadi. Jın, Jiyan, Azadi. Jın, Jiyan, Azadi. Nevroz bir mitolojik hikayeden ibaret değil. Tam olarak bugündür. Dehaklar bitmiş değil. Elbette olacaktır. Ama ona karşı direnen Kava'da, meydanlarda Nevroz'u kutlayan yüz binlerdir. Nevroz'a var piroz be. Mazlum, Zekiye, Rehşan, Bedriye, Sema'nın özgürlük isyanıdır Nevroz. Baharın açmamış çiçeği Kemal Korkut'tur Nevroz. Newroz! Aramızda bulunan misafir Sevgili milletvekillerimiz, onca ilçe teşkilatlarımız, Peki çok katılımcı Nevruz'a karşı Yaşadığımız her coğrafyada, kendi ülkemizde gösterdiğimiz dayanışma ve direniş gücünü bizi bir eden yegane olgumuzdur. Bu değerler üzerinde hepinizi DEM Parti Kulu İlçe Yönetimi ve Tertip Komitesi adına sizden devrimci duygularımla selamlarken bugün aramızda bulunmayan parti yöneticilerimizden Mehmet Emin Güler, Mehmet Çoban ve Nihat Yılmaz arkadaşlarımı rahmetle anıyorum. Nevroz, devrim, demirci kavalardan mazlumlara, Rahşanlardan Kemal Kurkutlara isyan ve direnişin sembolü bu karanlığa karşı aydınlığın, zulme karşı adaletin zaferini simgeler. Kava'nın yaktığı o ilk ateş bugün milyonların yüreğinde milyonların yüreğinde bir barış meşalesi olarak devam ediyor. Bütünleşmiş olan bu ateş selamlarımızı gönderiyor. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ediyoruz. Bici Nevroz, Nevroz Ava Pirozba. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Konya İl Eş Başkanı Mulla Şimşek'i davet ediyoruz. Değerli milletvekili, parti meclis üyelerim, değerli Kulu halkı hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Ramazan bayramınızı ve Nevruz bayramınızı kutlu olsun. Bu şekilde abi. Abi konuşmazları çekiyorsun. Û bi xêr hatin ser serî ser çava hatin. Newroza we pîroz be. Bugün burada her iki bayramın heyecanıyla Kulu'da toplanmış bulunuyoruz. Bizlere bu heyecanı yaşatan başta DEM Parti ilçe başkanı ve ilçe yönetimi, belediye meclis üyelerimiz ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Değerli Kulu halkı ve değerli Orta Anadolu halkları, Kürde Orta Anadolu'ya navin. Nevroz bizim için sadece bir araya gelme bayramı değildir. Bizler yüzyıllardır Orta Anadolu'da bulunmaktayız. Her türlü baskı ve asimilasyon politikalarına karşı kendi dilini, kültürünü unutmayan, onlara sahip çıkan ve yaşatan asimile olmamış halkın bir araya gelerek kendisine sahip çıkmanın bayramıdır. Nevroz, barışın, kardeşliğin, özgürlüğün ve yeniden yaşamın sembolüdür. İçinde bulunduğumuz süreç tam da bunu ifade etmektedir. Son zamanlarda bu sürecin dışında durup da ona ket vurmaya çalışan, çeşitli yazılar yazıp partimize ve süreci karalamaya çalışan, sosyal medyada paylaşımlar yapıp duygularını tatmin edenler çoğalmışlardır. Bunlar hiçbir zaman elini taşın altına koymayan, kenarda durup bekleyip daha her şeyi eleştirenlerdendir. Onun için bunlara aldırış etmeyiniz. Değerli halkımız, bu süreç barış, özgürlük, demokratik toplum inşa etme sürecidir. Örgütlenme ve siyasal zeminde mücadele etme sürecidir. Geri çekilip seyretme ve bekleme zamanı değildir. Bakın Orta Doğu kaynıyor. Her tarafta savaş var. Orta Doğu'nun merkezinde de Kürtler vardır. Onun için kenarda durup bekleme ve karalama zamanı değil, birlikte olma, bir araya gelme, örgütleme zamanıdır. Bu temenniyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Ramazan bayramınızı ve Nevroz bayramınızı kutluyor. Nevroz ve Pirozla diyor. Şimdi de konuşmasını yapmak üzere Urfa Milletvekilimiz Ferit Şenyaşar'ı kürsüye davet ediyoruz. Merhaba gelê hêja. Merhaba dayikê rûmet. Merhaba ciwanê qulê qulê rêzdarî. Hûn kî dişopînine? Çar parça Kurdistanê berxwedaneke bi rûmetê meşandine. Rojava, Rojhilat, Bakur, Başûr. Ax cuda ye, dil yek e. Bijî berxwedana gelê Kurd. Kurd ti dewleta re ne leşker e. Kurd jiyaneke bi rûmet, jiyaneke azadî dixwaze ye. Bugün Kulu halkıyla Nevruz ateşinin yakmanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Önderliğin şehrinden geliyorum. Bütün Urfa halkının selamlarını Kulu halkına iletiyorum. Ülke olarak tarihi bir süreçten geçiyoruz. Bu sürece Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan barış ve demokratik toplum süreci adını koydu. Kürtlerin bu süreçte barıştan yana olduğunu, bu süreçte samimi olduğunu bütün dünyaya kanıtlamış durmaktadır. Meclise de sürece dair bir komisyon kuruldu. Bu komisyona milli dayanışma, kardeşlik ve demokrasi adı verildi. Evet, bu süreçte insanlar soruyor. Türkler ne istiyor? Bu ülkeyi, bu devleti Türkler ve Türkler birlikte düşmana karşı savunarak kurtarmıştır. Evet, Türkler ne istiyor? Türkler Türkiye'de Türklerin ne hakkı varsa Kürtler de aynı hakkı istiyor. Kürtler bu süreçte aynı bir devlet istemiyor. Kimliğinin tanınmasını istiyor. Türkçenin yanı, Türkçenin yanında. Kürtçenin resmi dil, resmi dil ve eğitim dili olmasını istiyor. Kürtler kendi topraklarında onurlu bir yaşam istiyor. Barış süreci İmralı'da müzakereyle devam ediyor. Eğer bu sürecin bir tarafı devlet ve iktidarsa diğer, taraf, diğer tarafı Kürt halk önderi Sayın Abdullah Öcalan'dır ve barış müzakere süreci özgür koşullarda yürütülmelidir. Ezan okunuyor. Bir dakika bekleyeceğiz. Harpo. Böyle bir anda sefil. Böyle şıkkızı mı? Bizi Kürdistan'a gelin her bizi. Valla bu TRT bir mi? Valla kaç kişi var? Hemen Agri ne Agri. Harun Patnos, Texas. Ben ne? Görsene bana. Görmüyor. Kaç kişi var amca? Eee Hasan Gel Kürdi. Paylaşım yok. Oğlum ben onların bak böyle olmuyor ha. Nevroz'um. Oğlum bir sen de. Sesin gelmiyor. Gel. Selam Gel. Orada bir ağrıya fetersene. Bu ağrıya fetersene. Merhaba. Hazan te xandan iş boyu araktan Tamam. Biraz sakin. Konuşma yapsınlar, bitirsinler. Tamam. Hadi. Tamam. Tamam. Olmaz. Yani biraz da sessiz ol. Tamam. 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 Ha. Mesaj yap televizyonda canlı yayın. Hadi mesajı kaç. Nevruz'e Em dibêjin Nevruzê, em dibêjin Barışê, em dibêjin bila Selahattin Demirtaş bes e îda deynin îda bes. Hem düğün hem düğün çi. Ama No hem düğün hem hem düğün no. ama ewnan dibêjin na ama em jî qebîl nakin, em jî dibêjin îda bes e, heqsizlik bes e, heqaret bes e, em barışê dixwazin, em demokratiyê dixwazin, ev Aştiyê heqsizlik e, aştiyê dixwazin, ev heqsizlik e me dikin. Xwedê heqê me bû nehêle inşallah tê barışî kete tê inşallah piştin jî nabe, inşallah nexweşî jî nabe. Em ew ê dixwazin. Başka em çi bêjin? Hadi mesaj. Hadi hadi mesaj kiş boy Nevruz'e çok kadın. Bu Kürdi Kürdi kafaşı. Gelaye, Mancayı, Zafera Meye, Nevruz Habuna Meye, İnşallah Nevruz'da aştı, barış ve demokrasi ve inşallah tek beklentimiz o yani. Peki kendi mesajı. Mesaj. E Nevruz Firoz. Sağ ol. Ne işli Feride? Kadın mesajı ki Nevruz'e bu televizyonu ne Avrupa mesajı Nevruz'e dişiri bu Kürdi kafaşı. Bunu bağırdık mı Kürdistan'a? Tamam Nevruz'e mesajı Nevruz'e. Televizyonu me Kürdan'ı. Ama zindiye canlı yani. Bir yıldır ülkede barış süreci konuşuluyor. Sayın Devlet Bahçeli Tekrar devam edin. barışa dair iyi temennilerde bulunuyor. Kürt halkı artık temenni istemiyor, artık somut adım atılmasını istiyor ve bekliyor. Burada Selahattin Demirtaş'ın fotoğrafı var. Sayın Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Selçuk Mızraklı, Leyla Güven başta olmak üzere bütün siyasi tutsaklar. Bir an önce özgürlüğüne kavuşmalı, halkın içinde olmalıdır. Bir örgüt kentini fethetmişse evet dönüş yasaları bir an önce çıkmalı ve siyasetin yolu onlara açılmalıdır. Bu sürecin adı demokrasi ise 10 belediyemize kayyum atanmıştır. Halkın iradesi gasp edilmiştir. Kayyumlar bir an önce geri çekilmeli. Halkın iradesi bir an önce belediyelere, ge belediyelere gelip halkı yönetmelidir. Bu süreçte biz önderliğimize, halkımıza güveniyoruz. Barışın ve özgürlüğün yolu nerede olursak olalım örgütlenmeden geçiyor. Bu ülkeye adaleti, barışı ve demokrasiyi Kürtlerin onurlu mücadelesi getirecektir. Bilgi aşıklığı, bilgi azadi, bilgi irade gele Kürt, bilgi berkana gele Kürt, ne kurtala, Lütfen Nevruz Tertip Komitesi belirlediği sloganlar dışında slogan atmayalım. Konuşmalarından ötürü hepsine teşekkür ediyoruz. Ser ve Newrozê li hember biqeseyê de sozê bidim kî hê mezin ji vê şûnde jê bimeşe. Ez bawer dikim em ê di serkeftinê de jî van Newrozna bi hev re pîroz bikin û Newroza gelê me pîroz dikim, selam dikim, serkeftinê mezin dixwazim. Merhaba Kürdistan. Merhaba Hevalê Necmi, îro li herêma me Amerîka Îsraîl gelekî qiler dimeşîne. Welatê me di nav Gelê me Newroza we pîroz be. Em bi hev re Newroza Rêber Apo pîroz bikin. Pîroz be Newroza te. Peyama Rêber Apo ji bo Newrozê ji we re parve bikim. Hûn amade ne? Newroz destanı Orta Doğu halkların diriliş, direniş ve bahar bayramı olarak binlerce yıl kutlanmıştır. Newroz halklarımızın direniş ve diriliş ruhunu canlandırmıştır. Newroz'daki semboller. Demirci Kawa ise zulme karşı direnişin cisimleşmiş halidir. Orta Doğu'da 1000 yıldır sürdürülen din, mezhep ve kültür savaşları halkların birlikte yaşama kültürüne vurulan en büyük darbedir. Her kimlik, her inanç kendi kabuğuna çekilerek bu ötekini düşmanlaştırmak, var olmaya çalıştıkça halklarımızın arasındaki uçurum derinleşmektedir. Ortak değerlerimiz, ortak kültürümüz sayılmakta. Farklılıklarımız savaş nedeni haline getirmektedir. Güncelde bölgede köhnemiş politikaların sürdürülmesinde ısrar edilmesi felaketi beraberinde getirmiştir. Orta Doğu özelinde yaşanan bastırma, yok sayma, düşmanlaştırma politikalarının yarattığı ayrılıklar ne yazık ki bugün emperyal müdahalelere de bahane oluşturmaktadır. Avrupa ülkelerinin 300 yıl süren din, mezhep savaşları 1648'de Westfalya anlayışıyla aşılırken Orta Doğu'da bu çatışmaların günümüze kadar gelmesi halklarımıza derin trajediler yaşatmıştır. Bugün ise kültürlerin ve inançların yeniden bir arada yaşamalarını sağlama imkanı kavuşma durumundayız. Orta Doğu'da yaratmak istenen savaş ve kaos ortamını halkların baharına çevirmek elimizdedir. Bize yaşatılmak istenen trajedileri tersine çevirip halkların özgürlük ortamı haline getirebiliriz. Şimdi tarih gizlenen sayfaları açılmakta. Halklar arası barışın, demokratik uluslaşmanın imkanı artmaktadır. Sunni, Şia devlet gelenekleri, milliyetçi ve gelenekler aşıldıkça halklar arası özgürlük birliktelik de imkan dahiline girmektedir. Bugün artık yeni bir sayfa açılmıştır. Bu coğrafyadaki halkların özgür bir arada yaşamasının yolunu aralanmıştır. 27 Şubat 2025 tarihinde başlattığımız süreç Nevroz'un ruhuna uygun bir birlikteliğin temellerini yeniden diriltmek içindir. Bugün için kültürlerin, inançların bir arada yaşayabileceğine dar milliyetçi anlayışları aşıp demokratik entegrasyon temelinde birleşeceğimize ve birlikte var olacağımıza inanmamız gerekiyor. Tarihimizde olduğu gibi günümüzde de her türlü savaş dayatmalarını, yoksulluğu ve barbarlığı gerileteceğimizi bilince çıkarmamız gerekir. 2026 Nevroz'u bu tarihin haşmetiyle güncellenmesidir. Gerçek kültürlülük temelinde bilinç bulmaya doğru büyük bir imkana ulaşıyor. Nevroz'un anlamı ve gücü şimdi olarak tarih sahnesine çıkmaktadır. Bu yılın ve önümüzdeki yılların Nevrozlarının böyle bir tarihsel anlamı vardır. 2026 Nevroz'u kendi kökleri üzerinde diriltmekte, demokratikleşme, demokratik entegrasyon yolunda büyük bir hamleyle şimdileşmekte, nevrozlaşmaktadır. Nevroz tarihi olduğu gibi Orta Doğu merkezinde ağırlığını ortaya koyarak adeta yeniden dirilişe geçmekte. Demokratik entegrasyon olarak tekrar bütün bölgede rolünü oynamaktadır. Böyle büyük bir şimdileşme yaşanıyor ve yaşanmaya devam edecektir. Şimdiye kadar Nevruz sembolik değerlerle kutlanmaktaydı. Artık Nevruz bir hayali, bir ütopyayı değil, gerçekleşen, gelişen bir komünal yaşamı temsil etmektedir. Kendimizi hem anlam hem fiziki olarak gerçekleştireceğimiz gündür Nevruz. Nevruz'da her türlü yakamızı bırakmayan, her çeşit yetersiz ilişkilerden, yetersiz anlamlardan kendimizi arındıralım ve yetkin bir ilişki tarzıyla, yetkin bir anlam derinliğiyle yeni bir özgürlük ahlakı ve yeni bir estetik anlayışı yaşama yüklenelim. Jin, Jiyan, Azadi felsefesini bütün ilişkilerimizde bütünleştirip, pratikleştirip özgür yaşama kavuşalım. Artık Nevruz'un bir umut, hayal veya teori değil, bir pratikleşme anı olduğunun bilincine varalım. Bu pratikleşme anına yetkin bir bilinçle, yetkin bir anlam derinliğiyle karşılık verelim. Nevroz vesilesiyle bu yılı tüm Orta Doğu halklarını için gerçek bir özgürlük yılına çevirmek, halkların dostluk ve dayanışma geleneğini egemen kılmak bizim elimizdedir. Etnik ve dini mezhebi temelinde parçalanmaya, kardeş kavgasına son vermekle ve bütün kültürlerin dini, mezhebi, inançların özgürlük ve kardeşlik temelinde birliğini sağlamakla buna ulaşılabilir. Kapitalist modernitenin yarattığı büyük toplumsal ve ekolojik çöküşü karşıt demokratik modernitenin demokratik siyaset, ekolojik ve kadın özgürlükçü çözümü Nevroz'un özgürlük ruhuna bağlı olarak geliştirdik. Kültür yaratan bir bölge olan Orta Doğu'nun hegemonik telinde bir savaş alanına dönüştürmesine fırsat vermeyelim. Tarihte olduğu gibi günümüzde de büyük kültürün kendini özgürce ve gerçek kimlikleri temelinde ifade etmelerinin, bütünleştirmelerinin önündeki engelleri birlikte aşabiliriz. Milliyetçilik ve mezhepçilik hastalığını geride bırakıp halklarımızın binlerce yıllık tarihsel dayanışma kültürünü esas aldığımızda aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. Böyle bir birliktelik ruhuyla demokratik siyaseti armağan etmek de imkan dahilindedir. Ezilen binlerce yıllık mücadelesini taçlandırmak istiyorsak bunun mekanı doğuda, batıda, kapitalist kültür ortamında değil, Orta Doğu'nun gerçek özgürlük ortamında bulunabilir. Demokratik entegrasyonu bu topraklarda gerçek bir buluşma ve yeni bir insanlık, kardeşlik, dayanışma, dostluk temelinde gerçekleştirerek güncelleştirebiliriz. Halklarımızın Ramazan bayramını kutluyor. Bayramın barışa ve kardeşliğe vesile olmasını diliyorum. 2026 Nevroz'u ilk defa halklarımızın, halkımızın gerçekleşen demokratik entegrasyon ve barış kardeşlik ruhuyla kutlanmaktadır. Bu ruha, iradeye tüm gücümle katılıyor. Bu yıl gerçek anlamıyla yeni gün olarak kutlanmaya değer hale gelen Nevroz'un önümüzdeki yılların görkemli yürüyüşüne vesile olmasını diliyor. Tüm halklarımıza barış diliyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Abdullah Öcalan İmralı Cezaevi 21 03 2026. Gari Nevruz kemilandi, destana boyu candi. Gari Nevruz var, kefet adresi var. Gari Nevruz var, kefet adresi Derbeya herî mezin e li çanda jiyana hevbeş. Newroz Newroz Allah pîroz be. Arkadaşlar durun Nevroz'u. Nevroz'u Nevroz'a Kürt Anatoliya Nabi Merkez Kulu. Alanı biraz genişletelim. Ateşin etrafına çalın arkadaşlar. Geriye doğru. Hevpar tên paşguhkirin. Cudahiyên me wek sedema şer tên dîtin. Bi awayekî rojane israra li ser domandina polîtîkayên kevnar li herêmê karesatek bi xwe re aniye. Perçebûnên ku ji ber polîtîkayên tepeserkirin, înkar û dijminatiyê yên ku nemaze li Rojhilata Navîn hatine afirandin, mixabin îro ji bo destwerdanên emperyal wek hincet hatine dîtin. Her çiqas şerên olî û mezhebî yên ku 300 salan li welatên Ewropa dewam kirin li Peymana Westfalya ya di sala 1648an hatibin çareserkirin jî berdewamiya heta îro ya van pevçûnan li Rojhilata Navîn ji bo gelên me bûye sedema trajediyên kûr. Lê belê îro derfeta me heye ku çand û bawerî careke din bikaribin bi hev re bijîn. Di destê me de ye ku em jîngeha şer û kaosê ya ku li Rojhilata Navîn tê afirandin veguherînin bexçeyê azadiyê ji bo hemû gelan. Em dikarin trajediyên ku li ser me tên ferzkirin berevajî bikin û ji bo gelan jîngeha azadiyê biafirînin. Niha rûpelên veşartî yên dîrokî derdikevin holê. Îhtimala aştiyê di navbera gelan de û avakirina neteweya demokratîk zêde dibe. Her ku kevneşopiyên dewletê yên Sunnî û Şîa û kevneşopiyên netewperestî tên derbaskirin, derfeta jiyana azad a di navbera gelan de xurt dibe. Îro rûpeleke nû vebûye. Rê ji bo gelên vê herêmê hatiye vekirin ku bi hev re bi awayekî azad bijîn. Pêvajoya ku me di 27 Sibata 2025an de da destpêkirin, armanc dike ku bingehên yekîtiyekê li gorî ruhê Newrozê vejîne. Ji bo vê yekê divê em bawer bikin ku çand û bawerî dikarin bi hev re bijîn. Dikin û di her hev Divê jî înşallah ev qelebalixe roja roja pazarê ê salê pazarî Konyê kom bibin înşallah. Ez hemû gel selam dikim. Gelek spas, gelek spas. Roj baş. Çend sal pend û teme sînoran rakey من حدیث خبر که بوی آزادی آمد همه چارک وقت چند ساله پند و تمه سینوران را که من حمیز که خبر که آزادی آمد. û em ê bi hevdû re. Ey Serok Apo, vaye îro tu li vir î bi hestên xwe. Ey Serok Apo, fikr û ramanên xwe. Ey Serok Apo, vaye îro tu li vir î bi felsefeya xwe. Ey Serok Öcalan! Newroz! Pîroz be! Newroz! Pîroz be! Bi hev re! Newroz! Pîroz be! Belê, Newroz navê jîn û vejînê ye û dîrok ew fikir kiriye. Tu tarîtî heta hetayê nemaye. Tu zilm heta hetayê nemaye. Û îro anha dîsa em gazî rêhevalê Rêberê Gelê Kurd Serok Apo dikin. Di Sekreteriya Îmraliyê rêhevalê Rêber Apo bi çepikê we Çetîn Arkaş em dawetê ser dikê dikin ji bo ku axaftina xwe bike. Bi çepikê we yê xurt Çetîn Arkaş. Sala biharê, roja navînanê, civata li adarê, dahete meydanê. Li demsala biharê, roja navînanê, civata li adarê, dahete meydanê. Merhaba Amed. Merhaba Kürdistan. Dayik no. Xwişk no. Heval no. Merhaba. Merhaba gelê me yê berxwedar. Hûn Halkımız hayatım boyunca bu denli kitlesel bir Nevruz'u ilk defa yaşıyorum. O nedenle çok heyecanlıyım. Bayramı bekleyen çocuklar gibi günlerdir bu heyecanı yaşıyorum. Bizzat katıldığım en kalabalık Nevruz'u 35 yıl önce İstanbul Abdi İpekçi Spor Salonu'nda yaşamıştım. 10 bin kişiydik. 10 bin kişilik kalabalığı görünce arkadaşlarımızla birbirimize sarıldık ve ne kadar çoğuz, ne kadar kalabalığız diye birbirimizle mutluluğumuzu paylaşmıştık. O arkadaşlarımın çoğu bugün aramızda değil. Birçoğu ölümsüzleştiler. O nedenle ne kadar kalabalık olsak da bir o kadar eksiyiz. Onların eksikliğini çok hissediyoruz. Biliyoruz ki onların ve onlar gibi bu halkın nice değerli evlatları sayesinde bugün milyonlarız, her yerdeyiz. Bundan olacak bir yanımız sizlerle buluşmanın heyecanındayken bir yanımız da sizlerle buluşması gerekenlerin yokluğunun hüznünü yaşıyor. Onların da fiziken bu Nevruz'u yaşamalarını ve görmelerini isterdim. Cüneyt, Şerif, Mehmet, Cidal, Çetin, biliyorum buralardasınız. Bu meydandasınız. Bizlerle birliktesiniz. Size, size bu meydandan söz veriyoruz. Sizin yarattığınız değerler üzerinde bireysel ikbal peşinde koşanlar sert kayaya çarpacaklar. Bunlara müsaade etmeyeceğiz. Yitirdiklerimizi, onları yarattıklarını hissedin ve asla unutmayın. Yitirdiğimiz her can bu halkın en güzel, en seçkin evlatlarıydı. Sizlerin evlatlarıydı. Bu kıymetli analarımızın evlatlarıydı. Şimdi o canları halaylarınızda hissedin. Sloganlarınızda hissedin. Mücadelenin tam ortasında hissedin. Hepimizin onlara verilmiş sözü var. Borcu var. Bunu asla unutmayacağız. Bu mücadele boyunca nice anne evlatlarını yitirdiler. Kimisi hala mezarsız çocuklarının kemiklerini bekliyor. Bizler büyük bedellerle bugünlere geldik. Değerli analarımızdan birini de yakın süreçte kaybettik. O kıymetli annemiz hasta yatağında bizlerle vedalaşırken tüm evlatlarıyla vedalaşır gibiydi. Son sözü şuydu. Emeğiniz boşa gitmesin. Evlatlarım başarın, mutlaka başarın demişti. Kısa bir süre sonra da o annemizi yitirdik. Bu anamız şahsında yitirdiğimiz ve yaşayan tüm değerli analarımıza söz veriyoruz. Başaracağız, mutlaka başaracağız. Değerli halkımız, bu Nevruz'u apayrı koşullarda yaşıyoruz. Bir yılı aşkın bir süreye yayılan ve şayet başarırsak herkesin kazanacağı barış ve demokratik toplum süreci içinde Nevruz'u karşılıyoruz. Bu yeni yüzyılda Orta Doğu'da Kürtlerin inkarına dayanan yüzyıllık statükonun parçalandığına şahitlik ediyoruz. Sormak isteriz. Kürdün inkarıyla sürdürülen son yüzyıl Belê em em dixwazin bername bi dawî bînin, berê em bi dawî bînin em dixwazin çend tişta bêjin. Me weşana zindî ji qulekê ji Amedê kir. Wek hûn jî dibînin Newroz bi coş derbas bû him li Diyarbakirê him jî li Qulekê û gelek kes beşdar bûbû û Xelk bi coşeke mezin Newroz pîroz kir. Va jî tê wê manê ku gelê Kurd aşitiyê dixwaze, biratiyê dixwaze, gelê Kurd dixwaze ku va pêvajo berdewam bike û pêvajo bigihêje serê. Me va mesaja di Newrozê de dî, mesaja ku gel dayî, mesaja ku însanê me hatî qada Newrozê, cihê Newrozê va mesajana dan. Hevalê me yê Vedat ew jî bi tirkî çend gotina bê em ê bi dawî bînin heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Merhaba sevgili Pekan TV izleyicileri. Bugün Amed Nevrozu ve Kulu Nevrozu'nu sizlerle paylaştık. Ee, Kürdistan'ın dört bir tarafında ve dünyanın dört bir tarafında Kürtler ve dostları e, kardeş halklar büyük bir coşkuyla Nevroz'u karşıladılar ve alanlarda öne çıkan e, sloganlar ve isteyiş, bekleyiş, e, beklenen büyük barışın gerçekleşmesi üzerine idi. E, bu coşkuyla Pekan TV ekranlarındaydık. E, izlediğiniz için, takip ettiğiniz için herkese teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve e, herkese önermeyi unutmayalım lütfen. Teşekkürler. Bimînin di xêr û xweşiyê de.